Абзиара шәымаз, шәара шәахәаԥшуеит аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь». Сара уи амҩаԥгаҩ Сима Аргәынԥҳа. Ари амчыбжь азы имҩаԥысыз ахҭысқәа рҟынтәи ҳара ҳрылацәажәоит зегь реиҳа ихадара, злымкаала ахҳәаа зҭаху атемақәа шьҭаҳхуеит. Абасала, уахатәи ҳдырраҭараҿы ишәыдаагалоит. Ақьырсиан динхаҵаҩцәа иазгәарҭоит зегь реиҳа ижәытәӡатәиу аиашахаҵара аныҳәақәа ируаку мшаԥы. Иаҳаҩсыз ахҭыс хадақәа ааркьаҿны даҽазныкгьы ишәгәалаҳаршәоит. Ауааԥсыра рсоциалтә ҭагылазаашьа анырра азҭо аамҭа кьаҿк иалагӡаны атәылаҿы иҟалаз аиҭакрақәа ирызкуп ҳанҵамҭа ҷыда. Акадртә резерв зышьаҭа ӷәӷәоу аҳәынҭқарра аргыларазы, аспециалистцәа ралԥшааразы имҩаԥгаз аицлабра Аԥсны акоманда алахәыла Илона Џьынџьалԥҳа лыҿцәажәара. Евразиа атрадициатә храқәа ртерриториа захьӡыз мшаԥымза 10-11 рзы Москва имҩаԥысыз Жәларбжьаратәи афорум аԥсуа делегациа алахәын. Иара аусмҩаԥгатә ахықәкы хадақәеи ишеиҿкаази иаҳнаҭази ҳанҵамҭақәа руак аҟны. Абарҭ егьырҭ атемақәеи ҳҭыжьымҭаҿы, ииашәымган. Аиашахаҵара адинхаҵаҩцәа рныҳәа хада, иахьа мшаԥуп. Қьырса дгылт, арҭ ажәақәа зехьынџьара иуаҳауеит. Ауахәамақәа рҿы асаркьалқәа рыбжьқәа гоит, аишәақәа рҿы хкы рацәала ачыс. Ари амш аҽны ауаа Анцәа иҳәоит рыгәҭакқәа наӡарц, ргәакьацәеи рҭынхацәеи агәабзиара рымазарц. Ақьырсианра ныҟәызго аиашахаҵаратә уахәамақәа рахь имҩахыҵуеит амшаԥныҳәа ауха. Аҟәатәи акафедралтә уахәамаҿы Анцәа имҵаныҳәара мҩаԥган. Ҳауал зегьы иҳақәиҭу игәырӷьара, аԥхьа иааизгьы, ашьҭахь иааизгьы зегьы аҳамҭа шәыдышәкыл. Измоугьы, иқьиарагьы зегьы шәеизгәырӷьала, ахы знымкылазгьы ари амш зегьы аҳаҭыр ақәшәа, ицәгьоузгьы имцәгьоузгьы зегьы шәгәырӷьа иахьа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба аиашахаҵара ақьырсианцәеи мшаԥы азгәазҭо атәыла ауааԥсыреи ирыдиныҳәалеит ари иԥшьоу аныҳәа. Абзиабара, ауаҩра, ақьиара, агәрагара ирсимволу ари аныҳәа азқьышықәсақәа раахыс адунеи аҟны миллионҩыла ауаа агәырӷьареи агәрагареи рзы агәыӷра рызҭо мшуп. Амшаԥныҳәа амшқәа рзы ҳара даҽа аамҭанык еиԥшымкәа арыцҳаибашьара, аицхыраара, агәыбылра реиԥш иҟоу иреиӷьу ауаҩытәыҩсатә ҟазшьақәа ҳрызхьаԥшуеит. Абарҭ амшқәа рзы ҳагәқәа рҟны аҳра зуа, аҭынчра, аҳәоу еиқәшәара, аҳаҭыр еиқәҵара, зегьы ҳанеидыркыло аамҭоуп. Атәыла ахада Аԥсны жәлар ирзеиӷьеишьеит агәабзиара, аҭынчра, ахирра. Мшаԥныҳәа иацу алашара дасу шәыҩнаҭақәа гәырӷьарыла, гәыӷрала, насыԥла иҩнаԥхааит. Мшаԥы алԥха шәымазааит, аҳәоит адныҳәалараҿы. Амчыбжь ахҭысқәа ҳарзааҭгыло ишәыдаагалоит иалкаахаз ажәабжьқәа рыхҳәаа ркьаҿны. Амчыбжь ахыркәшамҭаз Аԥсны аҳәынҭқарра аиҳабыра рҿы акрызҵазкуа аиҭакрақәа ҟалеит. Аҳәынҭқарра ахада идикылаз аӡбамҭақәа ишьақәдырӷәӷәоит Бадра Гәынба атәыла аҿиара хықәкыс ишимоу ҳәа инаҵшьны иазгәеиҭеит аԥыза-министр Владимир Делба иинтервиу аҿы. Мы прекрасно понимаем, что оптимизировать структуру Кабинета министров необходимо. Но при подготовке проекта структуры было обращено внимание на особенности функциональных обязанностей отдельных министерств, ведомств. Задачи, которые сегодня стоят перед центральными органами государственного управления, основаны на действующем законодательстве, на межведомственных соглашениях, межгосударственных соглашениях, реализация которых поручена соответствующим уполномоченным органам. Конечно же, в один момент нельзя сразу же ликвидировать то или иное министерство, упразднить соответствующий комитет или упразднить соответствующее управление. Естественно, для того, чтобы прийти к таким решениям, нужна поэтапность. Именно поэтому сегодня в указе президента о структуре Кабинета министров заложен именно этот механизм. А если говорить о конкретных задачах, которые сегодня выполняют наши центральные органы государственного управления, это, разумеется, реализация мер в социально-экономическом развитии, реализация целевых социальных программ, межведомственных, отраслевых программ, выполнение определённых функций, которые установлены в соответствии с международными договорами. Естественно, это нельзя в одночасье взять и прекратить. Таким образом, в течение срока, который указан в указе президента, такие преобразования поэтапно будут происходить. Будут структурные изменения в системе подчинённости налоговых и таможенных органов. Соответственно, будут приведены в соответствии с действующим законодательством отдельные центральные органы управления по их подчинённости. Вот такая мера, на наш взгляд, позволяет именно поэтапную оптимизацию центральных органов государственного управления. Разумеется, если это будет происходить своевременно, на что мы очень рассчитываем, будет и оптимизация не только структуры, соответственно, будет и оптимизация расходов на её содержание. Мы очень рассчитываем на повышение эффективности деятельности как системы, так и самих центральных органов госуправления. Поэтому президент эту позицию обозначил в своём указе очень ясно и однозначно. Аҳәынҭқарра Ахада анапхгарахь ауаа ҿыцқәа раҭараан иааирԥшит иахьыԥшымра. Ҿыц иалху рӷьырак анапхгаҩцәа ҿарацәоуп, уи иаанаго аҳәынҭқарра аусураҿы анапхгаратә знеишьақәа рҽырыԥсахуеит. Иалху рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аконкурс Аԥсны акоманда афиналистцәеи иаиааизи Иаҭыр Ажьиба, Баҭал Мышәба, Саид Цнариа, Ҭемраз Амқәаб. Аицлабра анапхгаҩы Ҭарашь Ҳагба аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩс дҟаҵоуп, уаанӡатәи иуси иареи еилаигӡоит. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаа руаӡәк даурысуп, егьи дермануп, уи атәыла анапхгара амилаҭ рацәа ҟазшьа шамоу аанарԥшуеит. Убри аан иазгәаҭатәуп анапхгаратә штат ишазымҳаз, уаанӡа ишыҟаз еиԥш, аԥыза-министр ихаҭыԥуаа хҩык аанхоит, ҩыџьа аминистрцәа ҩ-уск еиларыгӡоит, уи иаанаго ихадоу ахырхарҭақәа инаҵшьны разгәаҭароуп. Аԥсны Ахада икомандахь аусеицуразы даԥхьоуп иҳаҩсыз ахада иалхрақәа раан оппонентс имаз Олег Барцыц. Уи ихадоу аусбарҭақәа руак дахагылоит адәныҟатәи аусқәа рминистрра. Аҳәынҭқарра Ахада икоманда анаҩсгьы аҳәынҭқарра аинтересқәа зегь раԥхьа ишдыргыло инаҵшьны иазгәарҭоит. Мшаԥымза 15 рзы Аԥсны алхратә система ареформа, абас темас измаз астолгьежь мҩаԥнагеит Аԥсны Ахада иҿы иаԥҵоу астратегиатә ҭҵаарақәа рцентр. Аиԥылара иалахәыз ҳтәыла алхратә системаҿы иԥсыҽу аганқәа ҳәа ирыԥхьаӡо, насгьы изызхьаԥштәу амодельқәа ирзааҭгылеит. Атәылаҿы амчра ахәҭақәа еихшазарц ажәалагалақәа ҟарҵеит. Мшаԥымза 15 рзы имҩаԥысыз аилатәараҿы Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа иаку асоциалтә шәахтә азы азакәан актәи аԥхьарала ирыдыркылеит, иара убасгьы арепатриантцәа рзы аконституциатә закәан аԥсахрақәа аларгалеит. Уи иазԥхьагәанаҭоит амҩатә фонд аламҵакәан егьырҭ абиуџьет анҭыҵтәи афондқәа рахь иҟоу ашәахтәқәа рҭыԥан иаку асоциалтә шәахтә аԥҵара. Адепутатцәа ирыдрымкылаӡеит амилаҭтә инвесторцәа аҳәынҭқарра ацхыраара рыҭаразы азакәан. Атәылахьчара аминистрра амҽхакы ҭбаала арратә ҽазыҟаҵарақәа мҩаԥнагоит, урҭ рымҩаԥысшьа ахәшьара аҭаразы Ҵабалтәи арратә ҽазыҟаҵара даҭааит арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада, аҳәынҭқарра ахада Бадра Гәынба. Иара убас ари аусмҩаԥгатә далахәын ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа. Иахьа имҩаԥысуа аҽазыҟаҵарақәа акыр иаԥсоуп, избан акәзар, ҳҳәынҭқарра ашәарҭадара азҵаарақәа иԥхьагылоу зҵаарақәоуп. Иахьа ҳара ҳамчрақәа неилаҵаны, аҳәынҭқарраҿы иҟоу амчрақәа, дара реизыҟазаара, русеицура акыр аҵанакуеит аҽазыҟаҵара, убри аганахьала ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа наҳагӡалоит иҵегьы. Ари амчыбжь азы Аҟәатәи алицеи-интернат аҿы ашәарҭадаразы аурок мҩаԥысит. Ашкол хәыҷқәа амҩатә ԥҟарақәа рдырра адагьы, абылра амашәырқәа егьырҭ аҭагылазаашьа ҷыдақәа раан ахымҩаԥгашьа рзеиҭарҳәеит. Аурок мҩаԥнагеит азинхьчаратә усбарҭа рассоциациа, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрреи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи реицхыраарала. Аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ инапынҵақәа назыгӡо Џьансыхә Нанба Владислав Арӡынба ииубилеитә шықәсы инамаданы иаԥҵоу аҳәынҭқарратә комиссиа аилатәара мҩаԥигеит. Уаҟа иалацәажәеит иреиҳаӡоу аҳәынҭқарратә ҳамҭа Владислав Арӡынба иорден ашьақәырӷәӷәаразы азакәан апроект. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны уаҩы инырыртә аиҭакрақәа ҟалеит ҳтәылаҿы. Уи ауааԥсыра рсоциалтә ҭагылазаашьа анырра бзиа анамҭар залшом. Владислав Арӡынба ихьӡ зху аҳаирбаӷәазаҿы раԥхьатәи аграждантә реис азгәаҭоуп лаҵарамза 1 азы. Урыстәыла амашьынаныҟәцаратә шәҟәқәа Аԥсны атәылауаа рыҭара иалагеит. Имариоу аԥҟарақәа рыла ҳуааԥсыра амашьынаныҟәцаратә шәҟәқәа рыҭаразы аусԥҟа инапы аҵаиҩит Владимир Путин. Иара убасгьы атәанчаҩцәа рыхсаалагақәа роурц рылшоит аҭыԥ аҟны аҳәаа иахымсӡакәа. Инарҭбааны арҭ атемақәа ҳанҵамҭа ҷыдаҿы. Уажәкырамза 5 рзы Аԥсни Урыстәылеи рхадацәа имҩаԥыргаз аицәажәара иабзоураны Аԥсны инхо Урыстәыла атәылауаҩ итәанчахәы зауа ауааԥсыра ахсаалага аҟаҵаразы Урыстәылаҟа ацара рықәшәаӡом. Урыстәыла Ахада Владимир Путин иҟаиҵаз адҵа инақәыршәаны аамҭа кьаҿк иалагӡаны азҵаара аӡбаразы аусурақәа хацыркын. Уи иабзоурахеит еиԥҟьарада аԥсуа тәанчаҩцәа атәанчахәы рызшареи ПСБ аҟәша Аԥсны аартреи. Ҳтәылаҿы инхоит 20 нызқьҩык инареиҳаны Урыстәылатәи атәанчахәы зауа атәанчаҩцәа. Дара ҳазҭалаз ашықәс инаркны атәанчахәы роурц азы Урыстәыла ицаны абанкқәа рҿы ахсаалагақәа ҟарҵар акәын. Уи зегьы рзы иманшәаламызт, иахьазы дара ирылшоит аҭыԥ аҟны акартақәа роура. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба даҭааны ибеит атәанчаҩцәа ахсаалагақәа ахьроуа аҭыԥ. Ари иаҳа аус арманшәалоит, ҳауаажәлар рзы аутәи иаланаҵаӡом ацараарақәа, апроблемақәа ҟамларазы. Атәанчаҩцәа ргәы иҵхо зҵаарахеит, уажәаԥхьа Урыстәыла ицаны егьырҭ абанкқәа рыхсаалагақәа ҟазҵаз аԥсахра рықәшәо-ирықәымшәо азҵаара. Уи аҭак ҟаҵо иазгәарҭеит урҭ ахсаалагақәа рахь аԥара шҭалало, аха аамҭак азы рыԥсахра ҟалар шалшо. Иазгәаҭатәуп ПСБ акарта аҿҳәара шамам. Иҳәатәуп атәанчаҩцәа ртәанчахәы ПСБ акартахь аиагаразы Урыстәыла асоциалтә фонд ахь арзаҳал алаҵара шаҭахым, уи абанк ахала ишыҟанаҵо. Которые уже, значит, своими силами съездили в Сочи, получили карты пенсионные. Им всё-таки было бы выгоднее получить бессрочную карту, чем ездить потом по окончанию срока этой карты и получать заново. Учитывая, что эта возможность сегодня предоставляется здесь, на территории Абхазии, я считаю, что этим надо воспользоваться. И, значит, эта карта могла бы уже создать наиболее благоприятные условия и на перспективу тоже. В обязательном порядке нет, но со временем, значит, в течение этого года надо будет это там в таком, в бесшовном режиме поменять. Спешить не надо никуда, не нужно никаких очередей создавать. Если надо, банк сам придёт на это. Со временем, да, это будет такая ситуация. Но это не значит, что завтра уже всё закончилось, пенсии не платят. Со временем, да. И это будет очень удобно. Ахсаалагақәа рыҟаҵаразы зшьамхы инанамго атәанчаҩцәа рахь абанк ахаҭарнакцәа дара рыҩныҟақәа рахь инеилоит. ПСБ ахсаалага аиура алыршахоит араионқәа аҭыԥантәи абанкқәа рыҟәшақәа рҿы. Урыстәылатәи амашьына рныҟәцаразы аршаҳаҭга аҳәаа иахымскәа ҳреспубликаҿы ауааԥсыра рзыҟаҵара алыршахеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи Урыстәыла Ахада Владимир Путини реиԥылараҿы. Уаҟа иалацәажәан аиҳәынҭқарра Қырҭтәыла ауаа аршаҳаҭгақәа роуразы ирмариоу амҩа шазыԥшаатәу. Уи ашьҭахь Владимир Путин идҵа ҟаҵарала аусура аиҿкаара нап аркын. Мшаԥымза алагамҭазы Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи Урыстәыла Ахада иусбарҭа анапхгаҩы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенкои аилацәажәара мҩаԥыргеит техникала аиқәыршәаразы. Аус арманшәаларазы Урыстәылантәи Аԥсныҟа иааит быжьҩык рҟынӡа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа. Аԥсны аҳәынҭавтоинспекциа ахыбраҿы иахәҭоу амаругақәа рыла еибыҭан иаартын ԥшь-уадак. Урҭ руак аҿы ирыдыркылоит Аԥсны араионқәа рҟынтәи иаауа рышәҟәқәа. Мышкы иалагӡаны ирыдыркылоит 250-ҩык ауааԥсыра. Ишыжәдыруа еиԥш, 2014-и 25-и ашықәсқәа раан ҳауаажәлар ирыԥсахыр акәын, абарҭ аурыс ашәҟәқәа роура акәын. Шықәсык иалагӡаны аимадара ҳабжьоуп ҳара ҳколлегацәа ҳареи Урыстәыла изыԥсахыз 7000 рҟынӡа инаӡон. Уажәы ишыжәдыруа еиԥш, аԥҵа ҿыц напы аҵарҩит, 2025 апрель 1 нахыс, 26 шықәсанӡа апрель 1-нӡа шықәсык аамҭа ҳарҭеит ҳара, ҳауаажәлар иахьымӡаз аԥсахра Урыстәыла ицаны аҭагылазаашьа рырҭеит, абра ҳа ҳҿы иааны, абра ирыԥсахырц. Ҳколлегацәа Урыстәылантәи быжьҩык арахь иаарышьҭит. Дара аанӡа ахыԥхьаӡара шаауаз ҳдыруан, рҭыԥқәа рхианы иҳаманы, сгәы иаанагоит, иҳалшеит аҭагылазаашьа рыҭара абарҭ акабинетқәа рҿы. Арҭ ақьаадқәа ара иаларҵо мчыбжьык ахь ҩынтә Урыстәыла иаҳгоит. Иҟаҵаны, нас арахь ианааҳгалак, ираҳҭоит. Хәымш иалагӡаны иҟаҵаны ирзаҳгоит. Иҳәатәуп, шықәсык аҩныҵҟа ҳтәыла ауааԥсыра алшара шрымоу амашьына рныҟәцаразы аршаҳаҭга аиуразы. Лаҵарамза 1 инаркны апассаџьырцәа зҭатәоу аҳаирплан Москва Аҟәа Владислав Арӡынба ихьӡ зху Аҟәатәи ҳаирбаӷәаза иаднакылоит. Убри атәы иҳәеит мшаԥымзазы Аԥсны даныҟаз Урыстәыла Ахада иусбарҭа напхгаҩы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенко. Иахьазы аенергетикеи атранспорти рминистрраҿы излаҳарҳәаз ала, абилеҭқәа рыҭира хацыркуп. Уи адагьы ҳаирбаӷәаза аҿаԥхьа игылазаауеит ауааԥсыра мҩанызгало атранспорт. Москва Аҟәа аҳаирплан амҩа иқәхоит х-сааҭки бжаки. 1 мая текущего года авиакомпания ЮВД Аэро произведёт международную перевозку пассажиров в аэропорт и из аэропорта Сухум. А также компания Икар будет осуществлять такие же перевозки пассажирские международные в и из аэропорта Сухум 6 мая. Билеты можно приобрести на официальном сайте Министерства энергетики и транспорта в разделе «Авиабилеты», куда перенаправляет вас на компанию ЮВД Аэро. И на 3 мая, когда уже было анонсирование продажи билетов, на 3 мая было выкуплено большинство билетов. По прибытию пассажиров они проходят таможенный контроль. После прохождения таможенного контроля они попадают уже на территорию Республики Абхазия, где их будут встречать маршрутные такси и будут увозить их в города и районы республики. 32 шықәса рышьҭахь раԥхьаӡа акәны Владислав Арӡынба ихьӡ зху жәларбжьаратәи ҳаирбаӷәаза мҽхакы ҭбаала аус ауртә алшарақәа зегьы аԥҵахоит. Асмаҭ Гәниаԥҳа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Аҳәынҭқарра акадртә резерв ашьақәыргыларазы апрофессионалцәа ралԥшааразы алшара ҿыцқәа аԥызҵо Аԥсны акоманда захьӡыз аицлабра мҩаԥысит мшаԥымза аҽеиҩшамҭаз. Атәыла анапхгара агәра ганы иҟоуп ҳԥеиԥш иазхәыцуа агәыԥ аидкыларада ԥхьаҟа ацара шзалмыршахо. Зус бзианы издыруа, аҳәынҭқарра аргылараҿы азнеишьа ҿыцқәа ахархәара зылшо апрофессионалцәа аҿарацәа ралыԥшаара ахықәкы хадақәа ируакын ари аусмҩаԥгатә. Уа зхы ԥызшәаз, афинал аҿынӡа инеиз дыруаӡәкуп аҳҭнықалақьтәи ахәыҷбаҳчақәа руак аиҳабы Илона Џьынџьал-ԥҳа. Аицлабра илнаҭази иҟалҵаз алкаақәеи дырзааҭгылеит аиҿцәажәараҿы. Илона, сара иахьынӡаздыруа, шәара аконкурс «Аԥсны акоманда» шәалахәын, абыржәы мшаԥымзазы имҩаԥысуаз. Ишԥаҟалеи убрахь шәнеира, иабаилышәкааи, иҟалоит ҳәа абри аҩыза аицлабра? Жәабранмзазы, ишыжәдыруа еиԥш, аҵара аминистрра иаҵанакуа ашколқәа, ахәыҷбаҳчақәа, еиуеиԥшым аҵарауаҩрҭақәа рҟынтәи акоманда ду еизганы, ацентр «Машук» ахь, аҵарацентр «Машук» ахь ааԥхьара ҳауан, алшара ҳауит, убрахь аделегациа ду ҳминистр Инал Соломон-иԥа дҳацны ацара. Убра, нас, аинтенсивқәа аҟан, алекциақәа аҟан, ҳарзыӡырҩуан, ҳԥышәа еимаҳдон, насгьы иҿыцу аинновациақәа ҳарзыӡырҩуан, нас убри зегьы ҳхы иаҳархәарц аҭыԥан ҳанааиуа, убри азыҳәан ауп ҳазцаз. Уа ҳшаҟаз, нас ҳминистр иҳаиҳәеит абас еиԥш иҟоу аконкурс шаԥҵо. Усҟан Бадра Зураб-иԥа ирезидент иабжьгарала. Аха усҟан сара са сҽаласырхәуеит ҳәа саҟаӡамызт, иара ус баша нас ҳахьцаз, џьара дыррақәак ҳдыруа, дыррақәа ааҳгап ҳәа ауп ҳазцаз. Нас уи ашьҭахь арахь Аԥсныҟа ҳанаа, нас адырра ҳарҭеит, схала зхәыц шәҭаху, зҭаху, нас ауаҩы алшара шәымоуп ҳәа. Са сахьахәаԥшуаз ала, иара аконкурс шыҟоу ала, уа еиҳарак зхы алазырхәуаз аҿарацәа ракәын. Нас сара уажәшьҭа ԥышәа сыман, сықәрагьы, нас аҿарацәа рахь схы аласкыр алшара. Макьана аус шәымҳәан, аҿар рахь шәхы шәыԥхьаӡаратә шәыҟоуп. Аха аҵара аминистр аҟынтәи шәхала шәылшоуп, ишәылшоит, насгьы уахь ахьаҟаз активла иаҳа зхы аазырԥшыз, шәхала шәхы шәырхәырц аҭахуп ҳәа анаҳарҳәа, нас ҳахәаԥшып иҟало ҳҳәан, сахьахәаԥшыз арҵаҩцәа рахьынтәи хәҩык-ԥшьҩык арҵаҩцәагьы рхы аладырхәит, убрахь ҳаибадырит уа. Нас ҳахәаԥшып, ҳалшарақәагьы аԥышәа азаҳуп, нас ҳара абри ҳаперсонал компетенциа ахьынӡаҟоу ҳәа, убри азы сҳәан, салалеит аконкурс. Шәара аԥышәа шәымоуп, аха абри шәдыррақәа, ишәҳәеит аԥхьан, раарԥшра азыҳәан, шәхы ԥышәшәарц азыҳәан шәҽалашәырхәит ҳәа. Шәхы ԥышәшәама? Акыр шықәса аус анууа, угәы иаанагоит, нас, ушьҭа ҿыц исаҳарызеи, избарызеи ҳәа, уиаҟара, нас, хәыҷӡак улшарақәа Џьоукы-џьоукы иҳарартәуеит, џьоукы-џьоукы макьана уиаҟара сылшарақәа дуӡам ҳәа, нас ирацәаӡам ҳәа угәы иаанагоит. Сара убрахь, ну, среиуоуп, есымша акы иҿыцу акы иабаҳсаҳари ҳәа, исҵари ҳәа, иацысҵари ҳәа, азнеишьа ҿыцқәа азнеишьа ҿыцқәа есымша сзырҿлымҳауп, избанзар, нас аамҭа ԥхьаҟа ицоит, ахәыҷы, нас сара аҵара министрра саҵанакуеит, нас убри азыҳәан ахәыҷқәа есымша дара аинформациа рызнауго есымша рҽырԥсахналароуп. Убри азы саргьы сашьҭоуп убри аганахь схы аус адулара. Убри азы, нас, сгәы иаанагоит, абри скомпетенциа иҳараку, иҳаракума, сара сус, снапы злаку аус иҵегь иацысҵари ҳәа азыҳәан ауп сызнеиз аконкурс ахь. Абри азҵаарақәа иунаҭоз ухала ухазыҳәангьы еилукаауан, укомпетенциа ҳараку, иҳаракыму. Ара, нас, ауаҩы даҭахӡамызт, избанзар, уара еилукаауан азҵаарақәа иурҭоз аҟынтәи, шаҟа иашан уазнеиуа. Дара иудырбон, иашоума, дара убарҭ азҵаарақәа? Дара убарҭ азҵаарақәа иунарбон, ууаҩаӡара ахьыҟоу. Аха насгьы ари онлайн ҳасабла ами ишымҩаԥысуаз, азҵаара узҭоз дубаӡомызт, иаҳа гәаартыла аҭакқәа ҟауҵон. Нас убри азы иубон иаҳа ихьыԥсыҽу уус, иаҳа укомпетенциа аҩаӡара ахьыбзиоу, нас уара ухала анализ ҟауҵон. Нас иалыжәгеи ус анакәха абри аицлабра шәара хаҭала? Нас аицлабра атәы уҳәозар, уа иаҳа, нас уара упрофессионалтә компетенциа акәӡамызт иаҳа азҿлымҳара иамаз, уа иаҳа аиҳабы иҳасабла, уара усистема хәыцшьа, иара апроблема анцәырҵуа, уара уазнеишьа. Алогикатә уҳәартә акәӡам, алогика акәым, нас, уара укомпетенциа ауаа рҿы, аколлектив аҟны аус анууа, убарҭ ииашаны уазнеиуама уара уус, аколлектив узеидкылома, иарбан ҿыцрақәа, новациақәа иҟоу, убри ухы иархәан, иаҳагьы алыҵшәа иоуртә азыҳәан уара уусура, убри акәын иаҳа, нас, сара сызҿлымҳаз. Нас сшахәаԥшыз ала, даараӡа, даараӡа аҩаӡара ҳаракуп, аиҳабы аус даназнеиуа, есымша, шԥасҳәари, масштабла дазхәыцуазароуп иара иус. Ари проблема мацарак акәымкәа, абри апроблема аарԥшра, нас, азнеишьа ала ганрацәала уазхәыцроуп. Убри, нас, убарҭ акомпетенциа захьӡу, убри акомпетенциа аҩаӡара азыҳәан даараӡа ухы аус адулара, нас, зегьы рзы иаҭахуп ҳәа сгәы иаанагоит, саргьы схы убри, нас, убри азыҳәан ауп са убрахь сызнеиз, скомпетенциа аҩаӡара, аҳаракра азыҳәан. Сара иахьынӡаздыруа, шәара 12 шықәса ахәыҷбаҳча «Аӡыхь» анапхгара азыжәуеит, убри акомпетенциа ҳәа шәызҿу, абри аԥышәа ҳәа шәызҿу, шәусураҿы ишәыхәома шәара шәгәаанагарала, абыржәы шәхы иашәырхәалома анаҩсангьы абри аицлабраҿы ишәоуз адыррақәа, ишәырҳаз аԥышәа? Аколлектив аҿы агәаанагарақәа рацәоуп, аха иреиӷьу алыԥшаан, иалкааны убри уазхәыцны, рызегьы ирыдыркыларц азыҳәан, убри азоуп ахада, аколлектив аиҳабы дызусҭазаалакгьы, убриоуп иара дҵас имоу, убра дызнанагаз, убриоуп аколлектив аус зуа. Шәышԥахәаԥшуеи иара аконкурс, насгьы иаҭахны иҟазма абас амҩаԥгара, абри аҩыза аусмҩаԥгатә? Ишыздыруа еиԥш, нас Урыстәыла уажәшьҭа акыр шықәса аус зуа аплатформақәа ирҿыԥшны иҟаҵан, 5 шықәса раҟара Урыстәыла иауеит абри аҩыза аконкурс. Алыҵшәақәагьы даараӡа ибзиан. Избанзар, убрантәи абри аконкурс иалҵыз алидерцәа, нас иахьатәи аамҭа уахәаԥшуазар, Урыстәыла еиуеиԥшым аструктурақәа иахагылоуп. Ркомпетенциа иҿарацәоуп, аха ркомпетенциа, рдырра даараӡа иҳаракуп. Убри азы саргьы сгәы иаанагоит, Аԥсны ҳа ҳҿгьы даараӡа иаҭаху усуп ҳәа азысыԥхьаӡоит. Избанзар, нас сахьалаԥшыз, аҿарацәа сахьрыхәаԥшыз, даараӡа рзанааҭ мацара акәымкәа, нас абри надпрофильная ориентациа ҳәа захьӡу рдырра даара ирацәоуп аҿарацәа. Дара рпрофессиа, рзанааҭ мацара акәымкәа, егьырҭ ахырхарҭақәа рыла рдыррақәа уахәаԥшуазар, Нас абри еиҳабыс џьара дамазар, џьаргьы ихы аҵаирхәом ҳәа сгәы иаанагоит, убыс еиԥш иҟоуп аҿарацәа сахьрылаԥшыз. Ажәакала, абарҭ дара ирымоу адыррақәа ахьаадырԥшыша платформоуп уҳәар алшоит. Платформа сгәы иаанагоит, иахьаадырԥшыша, насгьы, нас ауаҩы икомпетенциа уахәаԥшуазар, абри ддырҩуп, абри уиҿаԥшны, саргьы исҵандаз, исаҳандаз ҳәа ирывагылоу аҿарацәагьы дара рахь рхы надырхәоит, лидер иҳасабала ихәаԥшуеит убри ауаҩы ҳәа сгәы иаанагоит. Ирацәамзаргьы, аха уи аҩыза агәаанагарақәа саҳахьеит, абри аконкурс обиективла имҩаԥгамызт ҳәа. Шәара шәақәшаҳаҭума уи? Мап, сара, нас, аконкурс иалахәу иҳасабла исҳәарц сылшоит, иҳаззыӡырҩуагьы агәра сыргарц сҭахуп. Ара даара обиективла имҩаԥысыз конкурсуп. Нас есааира ҳкомандақәа ҳаԥсахуан, аӡәи-аӡәи ҳаибадырӡомызт ҳаннеиз аконкурс аҿы, насгьы ажиури иалахәыз бжаҩык Урыстәылантәи аспикерцәа ракәын, ҳрыздырӡомызт, ҳазусҭоугьы уаԥхьа убрауп ҳахьырбаз, убри азы исҳәарц сҭахуп, даараӡа обиективла имҩаԥысыз конкурсуп. Нас ҳҭакқәа рыла ракәын анализ шыҟарҵоз, аԥошьҭахь иаҳзаауан, шаҟа балл ҳгаз, анаҩстәи аетап ахь ҳамҩаԥысуа, ҳнеиуа, ҳзымнеиуа. Ҳа ҳрыздырӡомызт ҳазусҭаз. Нас иара анкета ада ҳа ҳрымбаӡацызт. Арагьы ҳанааи, есымша ҳкомандақәа ҳаԥсахуан, иалахәыз азҵаарақәа иҳарҭоз аҟынтәи иаразнак активла ҳхы ааҳарԥшыз, иаразнак ианырҵон ақьаад. Нас иҳадгылаз аспикерцәа иаҳхылаԥшуаз, шаҟа активла ухы ааурԥшыз, шаҟа ииашаны аҭакқәа ҟауҵоз, ақьаад ианҵаны иаразнак, нас, акомиссиахь идәықәырҵон. Евразиа атрадициатә храқәа ртерриториа. Жәларбжьаратәи афорум мҩаԥысит Москва мшаԥымза 10-11 рзы. Уи еиднакылеит 600-ҩык инареиҳаны ԥасатәи Асовет Еидгыла атәылақәа рхаҭарнакцәа, аԥсуаагьы налаҵаны. Аҭоурыхи адинхаҵареи реиқәырхареи рыхьчареи, акультуратә код амырӡреи ишьҭыхыз атемақәа ирхадаран. Аглобализациа ҳамҽханакны ҳанамоу, ҳбызшәеи ҳҵасқәеи ҳқьабзқәеи ашәарҭара ианҭагылоу аамҭазы, ас еиԥш иҟоу азҵаарақәа рыӡбаразы алшарақәа зегьы ҳхы иаҳархәозароуп. Афорум ахьааԥхьара змаз аԥсуа делегациа салахәын хаҭала. Даара ҩаӡара ҳаракыла имҩаԥган иара, ҳаҭыр дулагьы ҳрыдыркылеит. Изныкымкәа иҳаилдыркааит ҳаиҩызаратә еизыҟазаашьақәа еиҳа-еиҳа рыҽшдырӷәӷәо. Аԥсни Урыстәылеи ԥасатәи Асовет Еидгыла иалаз атәылақәеи еицырзеиԥшу аҭоурых еиднакылоит. Мраҭашәара акыр аҽазышәарақәа ҟанаҵоит уи аҭоурых аԥсахразы, аха Евразиа аконтинент аҿы иқәынхәҳәоу еиқәшәала аидгылара аадырԥшыр, ҳзымиааиуа ыҟаӡам. Уи атәы цәаҳәа ҟаԥшьыла иагәылсуан апленартә еилатәарақәа ртемақәа. Меня лично, как жителя Приднестровья и гражданку непризнанной республики Приднестровья, Приднестровско-Молдавской Республики, очень много объединяет с вами, с жителями Абхазии. То есть мы знаем цену своей позиции, желание говорить на своем родном языке, и знаем, как отстаивать эту позицию, и знаем, что такое выстаивать ее годами, десятилетиями. Поэтому, конечно, мы вместе боремся за свои традиционные ценности и за свой суверенитет, за право жить так, как мы хотим. Аҭоурых аԥсахра ҳашԥаҿагылари? Ишԥаҳахьчари ҳкультуреи ҳатрадициақәеи? Аглобализациа ҳаламӡырц иҟаҵатәу уҳәа ирылацәажәеит афорум алахәылацәа. Афорум рхы аладырхәеит аҳәынҭқарратә усзуҩцәа, аминистрцәа, аусҭгылаҩцәа, акультура, амедиа, ауаажәларратә еиҿкаарақәа рнапхгаҩцәа, иара убас еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтәи 600-ҩык инареиҳаны аекспертцәа. Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума адепутат Алиона Аршинова лықәгылараҿы илҳәеит ажәлар маҷқәа рбызшәақәа мыӡуа, иарала аҵара рҵо аҟаҵара рхыдҵақәа ишырхадароу. Ҳаизыҟазаашьақәа аԥеиԥш бзиа шрымоу азгәалҭеит Аршинова. Урҭ иҵегьы рырӷәӷәаразы, реихаҳаразы апроектқәа жәпакы азԥхьагәаҭаны ирымоуп. Уи азы еиуеиԥшым аусхкқәа знапы рылаку аспециалистцәа радыԥхьалара аҭахны ишыҟоу лҳәеит адепутат. В Абхазии, например, очень хороший опыт преподавания и работы по формированию билингвов, например, да, детей, воспитанию детей билингвов, которые хорошо и по-русски, и по-абхазски разговаривают. То есть нам тоже этот опыт очень нужен, потому что у нас очень много национальных республик, одну из которых я представляю в Государственной Думе, как раз представляю Республику Чувашия. Поэтому, конечно, нам очень важно сейчас выстраивать вот эти отношения и вовлекать как можно больше не только учителей в просветительские проекты «ОНО Евразия», но и врачей, и журналистов, и блогеров. У нас же есть «Здоровая Евразия», у нас есть Евразийский педсовет, у нас есть «Медиа Евразия». И как раз вот с новоизбранным президентом Гунбой, я думаю, что мы выйдем на уже такое более, наверное, регулярное сотрудничество, потому что «ОНО Евразия» и «Эхо кинофеста» провела в Абхазии. То есть у нас достаточно проектов хороших, и действительно, вот педагоги из Абхазии сказали, что им они нравятся, поэтому, дай бог, у нас ещё много получится сделать в республике. Афорум еиҿнакааит Жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа рырҿиаразы адгылара ҟазҵо иавтономиатәы аиҿкаара «Евразиа». Уи аԥҵан шықәсык аԥхьа. Уи аамҭа иалагӡаны ашкол хәыҷқәа, астудентцәа, аусҭкылаҩцәа, акультура аусзуҩцәа, арҿиара знапы алаку уҳәа рзы шәкыла апроектқәа аладырҵәахьеит. Еиҳарак русура ззырхо Асовет Еидгыла иалаз аҳәынҭқаррақәа роуп. «ОНО Евразия» и те проекты, которые реализуются на площадке «ОНО Евразия», развивались, взрослели, обретали новых друзей, в общем, жили. И показали свою не только жизнеспособность, но прежде всего вызывает огромный интерес у молодых ребят, у людей среднего возраста и старшего поколения. Евразия действительно стала континентом возможностей, континентом общения и континентом дружбы. И это самое главное. Наш патриотический проект, наше патриотическое движение, уже 15 стран объединилось, и это не все даже дружественные страны. Есть и недружественные страны. Мы проведём свои мероприятия в этом году, 9 мая, в Германии, в Австрии, во Франции, и нас никто не остановит, потому что остановить правду невозможно. Да, может быть, где-то это будут не гала-концерты, не огромные, что называется, мероприятия, но историческая правда обретёт своё место в этих странах. 9 мая все готовимся, что не только в Москве, не только в странах СНГ, но и по всему миру устами патриотического движения «Победа 9.45» при поддержке «ОНО Евразия» правда будет сказана, и люди услышат эту правду. Аԥсуа делегациа хьазҿлымҳара аадырԥшит афорум аиҿкааҩцәа реиԥш уи алахәылацәагьы. Ҳтәашьа, ҳгылашьа, ҳаилаҳәашьа уҳәа маҷк акәзаргьы егьырҭ ирылаҩашьомызт. Аԥсны зыблала изымбац ыҟоуп, ҳәарада, аха аӡбахә рмаҳацкәа иҟам ари атәыла ԥшӡа. Я приехал из Душанбе, это Таджикистан. Занимаюсь творчеством, я пою, я певец-изобретатель. Абхазия, я слышал, что это было раньше, это было в Советском Союзе, и говорят, что там у вас очень прекрасно, там море у вас, а? Вот об этом слышал, и больше ничего. Ещё говорят, что ваш язык очень красивый. Можете что-нибудь сказать мне на абхазском, это на своём языке? Иуасҳәо убриоуп, аамҭа уоур Аԥсныҟа уаа, аконцерт мҩаԥга. И что вы сказали? Я сказала, что если у вас будет время, приезжайте в Абхазию с концертом, мы будем рады. Очень, очень классно. Абри ауми аимадарақәа рыҿиара, акультурақәа реибадырра, издыруада, ари арԥыс ҳаԥхьаҟа уажәааны Аԥсны иконцерт мҩаԥысыр. Дар дилам кард аз хона, дорад нозу баҳона, мекунад девона. Еилкаауп адунеи аҿы иҟало аиҭакрақәа ҳаргьы анырра шҳарҭо, ҳара ҳакәым, акырынтә иҳаиҳау аҳәынҭқаррақәагьы аамҭа иалаӡҩар ҳәа ишәоит. Ҳҭоурыхи ҳабызшәеи ҳҵасқәеи реиқәырхареи рыхьчареи рзы агәазыҳәара иҳамоу ҿымцәаарц, Европеи Азиеи еидызкыло аконтинент ду аҵакыра иамҽханакуа аҳәынҭқаррақәа аидгылара ааҳарԥшыроуп. Сима Аргәынԥҳа, Лилиан Маршьан, Москва, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Абас ишьақәгылан ари амчыбжь. Ҳара ҳаиқәшәоит еснагь еиԥш амҽыша ахәылбыҽха асааҭ 8 рзы. Абзиараз.